Merokok kamu. Merokok itu membunuh kamu, guys. Tapi jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa aktifkan loncengnya ya, guys. Jangan lupa aktifkan lonceng supaya kalian tahu video-video kami selanjutnya. Aktifkan loncengnya ya. Oke. Eh, ka manga beko manuang siko? Bari malam ya. Ni tako lah. Ah, padiah bana ya tu tako ni tu. Ah, iko ah. Tutuik motor dulu dah. Manutuik murah ya. Ha. Ah, tukang anu deh. Ngari nyabiknyo deh. Pacak ko nako. Ya. Dia tu ah. Iko ado tako sana ko. Caliak lah, nan padiah stek ah. Oh, iyo, iyo, mantap, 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 mantap. Tahan deh. Oke. Lah, udah satu ah. Iko batua lu buliah buka. Ah, buka, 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 eh. Kama do? Ya, kau dulu dah. Ko kok ang? Iyo. Iko apo ko? Okok. Yo, namo okok, namo okok. Tebak-tebak namo okok. Yo, okok. Awak namo okok doh. Yo, takok lah, namo okok, namo okok. Paik dakuangan. Paik dakuangan ya? Ah, paik dakuangan ya? Paik dakuangan. Lukman, Lukman. Indak, ndak Lukman doh, pakak lah apo? 1000 satang, 1000 satang. 1000 sabatang, adinyo namo okok doh, ayu, eh, ah, eh. Ah, awak. Okok urang bansaik. Okok urang bansaik. Okok urang bansaik. Yo. Kok dah kecen kau bansaik, mangano kau pitih dah, wah. Ha, dia memegang jo kau. Kan kau bansaik dah kau dah. Kau maha tu kau dah sampurna. Kau mulai ribu je nye. Kau 23.000 dah kau. Untuk tapuak muncuang je pitih dah kau lah. Kau pitih dah kau tahu dah. Dan tapuak muncuang tu kau. Bali muncuang kau barang dah. Pitih ang pitih 2.000 nye itu lah panggang ka den. Ma pitih ang, caliak pitih ang lah. Muncuang tu lah muncuang buak. Ko pitih dang gua, ko pitih dang gua, ko pitih tu dang. Pitih ang yo ko ang tu ko malebu nyo ko bansaik je, pitih 2.000 ang lo bapanggang ka den. Ko pitih ko, ko dang, ko pitih dang ah. Bawang ampek den mah. Maha tu ko, ko dang ah. 23.000 je, ko malebu nyo. Anya. Manga di, manga siko le, Bang? Mana dengah ya? Basecamp mana? Nah, lah. 5 menit lah. Nah, cepet lah. Apa, Ira? Lah. Lah, lah. Ayo, lah. Yo. Ah, pandang loncek, eh. Pandai lah. Ah, jago nah. Agak ya. Aku je lah, kong kong, oh, murah. Tapi minta tembak lah. Apa mau beli? Apa mau beli? Apa makan lah tadi ya? Ai, ko dah, ah. Apa tu? Oh, ko kan macam, ko murah nak 5.000 nya. Ah, so, so, so. Oh. Ah, iyo kan? Murah ko, 5.000 mah. Ko, ko barang ni. 23 ko. Ah, ko iyo, mahal ko, iyo. Ko, ko ngan mahal, kan? Ah, iyo. Tapi ko mahal pado bang, bang. 25.000 ko, Surya. Deh ko. Wah. Ah. Kapalo ko mahal pado ko den. Ko hanyo 25.000, tapi sabatang itu samo tigo batang. Tahu ndak? Mau maiso tu alah pada bunco indak jo abih-abih tu. Aduh, hari tu malam iso ndak mau abih-abih tu rokok ang tu. Banyak tu gaya ni, mak. Sadang mahal ko den ko pado rokok ang lai ko mah. Anok deh, Bang, anok deh, Bang, anok deh, Bang, nah. Rokok, Bang, 5.000 eh, Bang. Abang Sampurna 23.000 nye. Manih, baru kok manih 25.000 nye. Iyo. Ko ni ha, ko Marlboro putiah ni, maha pado manih ko, 26.000 cek. Okok ni daun grisiak ah, ko. Ako anggo magang di guluang daun tadi so, ada tu so urang tu mako anggo. Maha tau. Oi, ancai daun grisiak, ang guluang, ang isok deh ko. Asam sangai aso deh ko, tu lah. Bialah di, Bang. Daun grisiak tadi, Bang, tapi mahal, Bang. Ah, mahal. Ah, kenapa? Iko nan paling mahal. Iko nan paling lamak, iko paling banyak. Lamak iko lai. Se-Indonesia nyo. Iko bapak. Tak ada orang. Oi, iko paling mahal lah. Iko paling mahal, iko paling mahal. Iko 5.000 ye. Ayoi, ayoi, manga rego ko, caliak rego ado moko ini sehat. Ah, iko ko di bohan ba lah koi. Wah, aku ni bejo.